Minaw. Ay, padol mo, padol. Minaw. Kung unsa ako instruction, tumanon yun ninyo ha, kay para raman sa inyo ni. Para sa inyo ni. Inyo gibutang sa inyong una-una nga akong tudlo nga maayo sa inyo ha. Dili sa dili sa binuang. Gusto ko makabalo mo. So simple lang kayo nitong drill, pero gamit kayo ni sa inyo ha. Practice lang. Dili lang bisag namo sa inyong balay. Untol-untol lang mo. Unsa akong tips nga gihatag sa inyo, sundal niyo. Practice gyud. Di man na makuha kaysa kaduha katulo practice. Dito na makuha sa kadaghan na kanang nanabitaw mo kurso nga makabalo. Sige. Okay. Ikan dito dribble, crossover, attack. Okay. Maulan sana. Ikan dito crossover, double crossover, sabay attack. Okay. Ikaw na. Ikan dia, crossover, double, 1, 2, balik. Ay, balik. Pwede ra po to. Okay. Balik, may balik. Balik. Okay, attack. 1, 2, good. Okay, ikaw. Okay, ay kaulaw. Mo ay kaulaw. Ayaw pa doon sa gwardiya. Makuwit na ako na. Space ka gamay. 1 meter space. Kaya nga kung dili mo space, kung dili mo dribble, mailog ta mo. So, distansya ta, mga 1 meter. So asa akong tumoy nga kamot? Tumoy nga kamot nako. Dire. So diha mo mag-dribble aron din ako maabot. Kung dire mo sa kong tungod, ilugo na ko na. Okay, sige. Otro. Okay, otro. 1, 2. Di ko kaabot. Okay, attack. 1, 2. Okay, good. Liap. Now. Liap. Quick. Crossover. Pop. Changing position. Changing position ta ha. Now. Crossover. Defender na. Crossover. Pop. Attack na ta. Pagsalo sa bola. Pop. Changing position din sa TL. Kung nilay mo changing position, abtan mo sa kalaban. Pag crossover, pop, pag receive, attack na. Tawa. Crossover, pop. Ritso na. Okay, hidaw. Good. Yeah. Pag crossover, pag salo sa wala, dito na. Ikaw. Pag salo sa wala, diretso na. Crossover, pag salo sa wala, diretso. Okay. Crossover, pak. Good. Oy. Changing foot. Crossover, pak. Crossover, pak. Changing foot Diba right foot bantaw na? Right foot. Changing left. Right foot. Changing left. Good.
Minaw ha. Iman inyo ni, dako kayo nigbalyo sa inyo ha. Crossover. Oh. Ha? Na, quick, yun, quick. Eron mabiyaan siya. Kaya kung, pwede o, paminaw ha. Pwede gyapon tag jump shot. Pwede gyapon tag jump shot ha. Oh. Oh. Ha? Pwede gyapon. Paspas lang, gamay. Oh. Na. Pero wag pa mo mo ikusog na mo tira, so liap lang ta. Sige, sundan lang na ako instruction. Crossover. Na, good. Nice one, nice one. Oh. Balik ka. Na, siya to, good to good. Na, oh, good. Pag ka bright. Okay. Ka bright, bright. Ngana ha, ngana jud. Oh, mali mong mali. Right foot man imong gikuan, right foot. Left ta, left. Oh, sa right na punta. Na, good. Nice one. Oh. Anak yun. Okay, throw. Right foot. Back. Okay. Nice one. Good. Oh, ikaw. Oh. Wala na. Basic lang kayo na ngakuan. Oh, basic lang kayo. Crossover ta sa too. Crossover ta sa too. Changing foot ta sa wala. Sige daw. Sige. Na, good. Nice one. O, permintiya. Sige daw. Paminaw yun, paminaw. O, to. Defender ko ha, defender. One. Good. Oh. Sige, masira. O, katokong tudlo kayo na. Double cross, attack. Sige, double cross, attack. Double cross. 1, 2, atras. 1, 2, atras. Okay, attack. 1, 2. Good. Oh. Nice one. Good. Ayaw lang sa tag-spin. Liap lang sa ta. Liap. Double cross. 1, 2. Double cross. 1, 2. Okay, attack. Liap na. 1, 2. Good. Nice one. Okay. Kadua. Liap gyapon diri nga side ha. Crossover. Nice one. Crossover pa. 1, 2, atras. Okay. Crossover, attack. Good. Nice one. Oh, spin. Double cross, spin. 1, 2. Okay, good. Okay. 1, 2. Okay, spin na ta. Attack, spin. 1, 2. Na. Good. Nice one. Pikas, there is wala. Okay. 1, 2. Okay. Spin ta ha, spin. 1, 2, spin. Okay. 1, 2. Good. Nice one. Good. Okay, changing pot na ta. Double cross, changing pot. Ikaw sunod ha. Crossover, pack. Okay, crossover, pack. Okay, changing pot na ta. Good, nice one. Okay. Pikas, dirita sa right. Sa left agi. 1, 2. Okay. Nice one. Come on. Okay, good. Okay, attack. 1,
Good, nice one. Ikaw, Dre. Ikaw yan. Double cross, attack, lay up, ha? Okay. Double cross. 1, 2, atras. Good. Good. Atras, attack. Okay. Oh. Okay. Attack na. Lay up na, ha? Double cross, 1. Ay, mali. Sarah, gusto ko yan. Sarah. Hmm. Sarah ka. Okay. Flick yun. So, tanaw lagi. Kung di mo ta, tanaw yun. Ayaw sa sila tagda. Practice mo ta. Okay. Double cross. 1, 2. Okay. Double cross. 1, 2. Atras. Okay. O, lay up na yun. Cross. Lay up. Double cross, yapon. 1, 2. Chinging na yun. Tanaw ako, be. Tanaw lagi. Minaw. Pag ana, pak. Oh. Dito. Na siya. Ge. Ay, liman ako. Dili ba? Double pa ta. Bisik. 1, paspas, 2. Paspas lang. 1, 2, na. Good, okay. Attack na ta, attack. 1, 2. Ayaw sa spin. Ikaduha na ang spin, ikaduha. Lay up, primero. Ikaduha, spin. Huwag katong ikatulo, changing pot. Kuha. Kung ito to, kung itudlo niyo, paganid. Okay, kayanin mo na, ha. First na to, double cross. Lay up. Second, double cross, atras, double cross, spin. Katulo, double cross, changing foot. Okay, sige daw. Okay, basic lang kayo. Double cross, atras. Double cross, atras. Okay. Attack. Double cross, 1, 2, attack. Good. Gana. Okay. Dire na po sa pikas, agi. Gi. Kaning kamot nga makabalo. Okay, basic lang kayo na.